Tub ntsuag txiav taws muaj moo. Puag thaum ub los yog thaum i, muaj ib tug tub ntsuag, nws niam thiab nws txiv tau tuag puag thaum nws tsis tau yug lawm. Tus tub ntsuag ntawm no, nws lub neej ces tsuas mus txiav taws los pauv noj pauv haus, pauv mov noj lawm xwb, tsis ua ib yam dab tsi hlo li. Yog li ntawd nws thiaj siav npe hu hais tias tub ntsuag txiav taws. Niag tsov tom tub ntsuag no nws kuj muaj ib tug poj niam zoo nkauj heev li, tsis paub xyov nws yuav qhov twg los, tsuas yog Thoob Xyooj muab coj los tso rau ntawm no lawm xwb. Nkawd kuj ua nkawd lub neej nyob txom nyem ntsuav. Koj niam pog thauj, kuv rov qab mus txiav taws coj los pauv mov rau ib noj lawm, ib tsam ib tsis tau mov tawg, nyob ces tsis txhob ua dab tsi na. Aw, ua li mas yawg thauj, li ces mus tsis tshua koj tsuas los na. Txhua zaus tub ntsuag txiav taws ib leeg yeej mus txiav taws coj los pauv mov noj xwb. Nws tus poj niam, nws tseem tua nkees nws tsis khoom. Ub, leej twg txiav tau ib pawg taws ntawm no ne? Kheev lam yus txhob neeg ncaj no mas yus twb nyiag lawm. Kav liam, yus yog neeg ncaj tsis txhob nyiag, lam nqa ib tug xwb. Suab dab tsi ne? Ub, zoo nkaus yus tso paus xwb, mob plab dhau lawm, mus tso quav tso. Ub, paj ntaub tuaj dab tsi ntawm haiv ni? Ob yawm, tom me ntsis kuv txheev khawv koob tso. Txheev tsis tsuag sab sab li lawm. Txheev leej txheev cov, vam leej vam cov, mas los qhov pim qhov tsoom qhib kiag. Cov ntev ua luaj ua. Tau lawm mus ob yawm. Ua, ces lub pob zeb loj ua luaj, cas pab niag ntawd nws hu ib zaj nkauj xwb es lub pob zeb txawm xis qhib li lawm. Ua tau haib tiag tiag li os. Txheev leej txheev cov, vam leej vam cov, mas los qhov pim qhov rooj kaw kiag. Mus ob yawm, cas haib ua luaj ua. Ua, rov qab kaw lawm thiab, cas ua tau haib ua luaj, kuv sim mus saib soj. Zoo nkaus puas tas kuv hnov lawv hais tias, txheev leej txheev cov, vam leej vam cov, mas los qhov pim qhov rooj qhib kiag. Li no puas yog ne? Ua, qhib lawm tiag, mus saib saib lawv nqa dab tsi mus rau hauv. Ua, cas nyiaj thiab kub yuav mus ntau ua luaj li os. Yus los tiam no tsis tau pom nyiaj thiab kub yuav mus ntau tag npaum li no. Saib mus rau qhov twg los yog nyiaj thiab kub nkaus xwb. Lawv muab coj los zais zoo tag npaum li no, yuav tsum yog cov niag ntsej muag ntawd mus tub sab los xwb ntag. Yog lawm los, kuv sim nqa ib xab coj mus siv seb. Yog tub sab xwb nqa yeej yuav tsis txhaum tsis npam kiag li. Txheev leej txheev cov, vam leej vam cov, mas los qhov pim qhov rooj kaw kiag. Thaum uas tub ntsuag txiav taws nkag mus rau hauv lub qhov tsua, pom nyiaj thiab kub mas ntau heev li. Yog li ntawd nws thiaj li nqa ib xab coj los siv lawm. Nws xav hais tias yog tub sab xwb nqa yeej yuav tsis txhaum thiab tsis npam kiag li, thiab txawm tsis yog tub sab los muab liam kiag rau xwb ntag. Yawg thauj, koj twb tias koj mus txiav taws no ne, ua cas tsis pom koj kwv ib tug taws qhov twg li mas? Thiab xab uas koj kwv ntawm ko ho yog dab tsi? Pog thauj, zaum no ces wb tsis tau mus txiav taws coj los pauv mov noj lawm. Xab uas kuv kwv ntawm no ces tseem yog nyiaj thiab kub ntag hos. Koj hais tiag los yawg thauj? Sim muab los rau kuv saib soj. Ua, cas nyiaj thiab kub yuav mus ntau ua luaj li os? Yawg thauj, ib txwm koj twb tsis zoo nraug li, ua cas hnub no koj yuav zoo nraug ua luaj li lawm? los kuv nias koj ib pas seb. Pov Thaub, koj tsis quav niam ua luaj li, tsawg hnub koj tsis ntxuav niam lawm. Yawg Thaub e, cas twb hais yog lawm los yuav hais nrov ua luaj li. Kuv ces ob hnub ntawm ib kuv nyuam qhuav ntxuav xwb los mas, koj yuav mus noog tau ua luaj li lauj. Ub, yawg Thaub, tsis tham ib tsam nram qab lawm. Es xab nyiaj thiab kub no koj mus nyiag qhov twg los, tsis yog, koj mus muab qhov twg los mas? Pov Thaub, koj xav paub los? Yog koj xav paub no, kaus koj cov quav ntsej kom huv huv, kuv mam li piav rau koj noog. Yog li ntawd tub ntsuag txiav taws thiaj li piav tag nrho ib puas tsav yam rau nws tus poj niam mloog. Yawg hlob Huam Nab Maiv Npab, tswv kav zos, kuv muaj lus dab tsi yuav qhia rau koj, yog li ntawd koj puas xav mloog? Yog dab tsi? Yog li ntawd sim qhia los saib soj. Twb yog niag ntsuag txiav taws ntawd na, yawg hlob Huam Nab, tswv kav zos. Ob hnub ntawm ib kuv mus tim ntsuag tsev ces ntsuag tseem txom txom nyem xwb lauj. Tab sis zaum no ces kuv mus ces ntsuag lub tsev zoo nkauj loj tshaj, zoo nkauj dua koj lub no lawm, yawg hlob Huam Nab, tswv kav zos. Hwv, muaj tseeb li ntawd ntag los? Koj dag kuv xwb pob. Niag ntsuag txiav taws ntawd es mus txiav taws los pauv noj pauv haus pauv mov noj xwb es nws ua cas muaj nyiaj mus tshwm tej lub tsev loj tag npaum li ntawd na, tseem zoo nkauj tshaj kuv lub lawm thiab no. Koj dag kuv xwb, kuv yeej tsis ntseeg koj li. Ntshe me nyuam yaus thiaj li ntseeg koj xwb os. Ntseeg kuv mas, yawg hlob Huam Nab, tswv kav zos, kuv yeej hais tiag tiag li hos. Yog tias koj mus saib tsis yog no, koj mam rov qab los dag kuv pauj kuj tau na. Ces ua li no, koj tus ntsej muag ntawm koj hais luaj npaum koj lawm, yog kuv mus saib yog tsis yog no, ntsib qhov twg kuv tua koj pov tseg xwb na. Cas yus qhia xwb los tseem ua heev hlo, tseem muab yus tua pov tseg thiab no lauj. Ua li los ua li los mas, koj mus saib yog yog no ces kav liam, ho tsis yog no ces koj mam los muab kuv tua pov tseg no mas. Txawm nyob zaj nam no los yus twb tsis tau ua phaj ej ces tua yus tuag pov tseg lawm los yus mam mus ua dua zaj nam tshiab yus thiaj tau ua phaj ej. Tswv kav zos yog ib tug uas muaj nyiaj heev li, tab sis nws kuj khib lwm leej lwm tus uas muaj nyiaj tshaj nws. Yog li ntawd hnov hais tias tub ntsuag txiav taws nws muaj nyiaj tshaj nws lawm thiab no, ua rau tswv kav zos nws khib heev li, nws thiaj li maj nrawm nroos mus saib puas muaj tseeb li hais tiag. Ua, xav hais tias niag tsov tom yuag ntawd dag xwb no, muaj tseeb tiag los sav? Niag tsov tom ntsuag no txiav taws xwb es yog ua li cas nws muaj nyiaj ua luaj li lawm? Kuv mus noog yog nws tseem tsis qhia thiab mas tua pov tseg li xwb ntag. Tswv kav zos, koj tuaj ntawm no muaj hauj lwm dab tsi os? Tub, kuv tuaj ntawm no tsis muaj hauj lwm dab tsi os. Twb yog kuv nco nco nyab neb, kuv tuaj saib neb xwb. Tub, yog li cas neb ua nyab neb ua dab tsi, yog li cas neb yuav muaj nyiaj ua luaj li lawm, thiab neb tseem ua tau tsev zoo tshaj kuv tus tswv kav zos no lawm thiab? Neb ua dab tsi tiag cas neb yuav muaj nyiaj ua luaj li? Ua, tswv kav zos, twb yog cov nyiaj no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseg rau kuv xwb os. Koj niag ntsej muag ntsuag txiav taws, koj sim txawj dag heev na. Koj niam thiab koj txiv nws twb tuag puag thaum koj tsis tau yug lawm los sav, cas koj yuav txawj dag ua luaj li? Yog koj qhia los xwb na, koj tsis qhia los kuv tua koj pov tseg na. Koj niag ntsuag txiav taws ko xwb, tseem yuav cuab kav dag kuv ib tug tswv kav zos diam, mas los qhov pij os. Thaum uas tswv kav zos ua heev hlo rau tub ntsuag txiav taws, tub ntsuag txiav taws ua tsis tau li cas, nws thiaj li piav tag nrho ib puas tsav yam rau tswv kav zos. Yuav tsum yog lub no lawm ntag. Thuv, txheeb leej txheeb cau vaj leej vaj cau mas los qhov pij qhov rooj qhib kiag. Cas ntev ua luaj li. Qhib lawm tiag. Mus rau hauv seb. Ua, nyiaj thiab kub yuav mus ntau tag npaum li no li os. Zaum no ces kuv yog tus neeg muaj nyiaj tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no lawm, tsis muaj leej twg yuav muaj nyiaj tshaj kuv lawm. Nqa xab loj loj no ntag lauj. Loj duab lawm, cas tseem zoo li no lawm thiab. Tswv Kav Zos vim nws txoj kev siab hlob, nws xav tau ntau, nws thiaj li thiaj xab uas loj hlo lawm. Yog li ntawd nws thiaj tsis taus, nws twb zog thiaj li ua rau xab nyiaj ntawd los tais nws, nws thiaj lov duav lawm. Ua cas qhov rooj qhib lawm thiab? Leej twg cuab kav muaj peev xwm mus nyiag peb cov nyiaj thiab? Niag hlob tua kiag pov tseg xwb ntag. Mus, ib mus muab nws tua pov tseg. Twb pliag ntawd xwb, ob tug tswv ntawm lub qhov nyiaj no kuj tuaj pom. Yog li ntawd ob tug kuj nkag mus muab Tswv Kav Zos nws tua tuag rau hauv lub qhov tsua ntawd lawm. Sij hawm twb dhau mus ntev hnub los ntau hmo, lawv kuj mus nrhiav tsis pom Tswv Kav Zos li. Yog li ntawd, nyob rau hauv lawv lub zos tsis muaj leej twg yuav muaj nyiaj npaum li tub ntsuag txiav taws lawm. Yog li ntawd, hauv zej hauv zos lawv thiaj li muab tub ntsuag txiav taws tsa los ua tus Tswv Kav Zos nyob rau hauv lawv lub zej lub zos, saib xyuas niam txiv laj maj pej xeem. Yog li kuv zaj nam kab tus ob dis tub ntsuag txiav taws muaj moo tsuas los xaus li no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nej tseem pab los saib tag kuv zaj nam no thiab. Yog li ntawd thov nej pab đăng ký rau kuv lub kênh ntawm no thiab. Txawm tias kuv ua qhov twg tsis zoo los nej sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv. Es ua tsaug ntau.